Wah, Bang Marboy lagi main layangan tuh. Bang, layangannya mana, Bang? Mana layangannya mana? Itu. Wah, tinggi. Di mana? Menang nggak, Bang? Hah? Menang nggak? Nggak ada. Kakak juga main layangan tuh, Bang. Mana layangannya, Kak? Wah, udah tinggi banget layangannya. Wah, banyak nih bocah-bocah pada main layangan. Jadi pengen main juga nih. Ya jangan mundur-mundur, nabrak. Wadaw, wadaw, wadaw. Untung gak benjol ya, Bang. Iya, untung gak benjol. Ikutan main layangan yuk, Bang Eka. Ayo Jol, kita main layangan juga. Emang Bang Atta bisa main layangan? Iya dong bisa. Dulu abang ikut lomba adu layangan. Menang 5 kalah 10. Ha. Nah, ini dia layangannya. Kakak minta tolong lepasin dong layangannya. Nah, naik nih layangannya nih, tinggal cari musuhnya. Nah, no dia musuhnya nongol. Menang lagi, menang lagi. Putus nggak dia? Terus dia tadi satu. Nih, awas nih, ini narik nih. Tuh, awas ditarik. Awas.